Bintinoi de mes'e idas duamilladexeseti, saludi, beni benius a Noas in Curtzu. Allodi novas de oi, inghitzaus cun sa cronaca, Carbònia, strossas de bentu ant provocau barrancus in sa zona arta de Rosmarinu. Una mata nc'est arruta a picius de unu cavu elètricu acanta de via Romagna. Funt dèpius intervenni is operajus de s'Enel po torrai totu a sa normalidadi. Carbònia, Mario Mossa, giai dirigenti de su Comunu de Casteddu, est s'amministradori straordinàriu nou de sa Provìncia de su Sud Sardigna. Pigat su postu de s'ingenieri Giorgio Sanna chi s'est dimìtiu dis in antis de Paschixedda. Mario Mossa at a pigai servìtziu in is ufìcius de via Mazzini in is dis benidoras. Sant'Antiogu, festa manna in su stangu Canavà po una bìncida de importu a pustis de is dus millionis de su Gratta e Vinci in Bruncu Teula dis passadas. Cust'orta sa bìncida a su giogu Dieci e Lotto est de dus virgola cincu millionis di eurus. S'afortunau at giogau dexi nùmerus prus su nùmeru di oru, spendendi dus eurus, unu po sa giogada e unu po su nùmeru di oru. E pagu minutus a pustis s'est agatau arricu. Giai su seti de arbili duamillaecuindixi in sa matessi ricevitoria nci fiat stètia sa bìncida prus arta mai arregistrada in su Sulcis, dus millionis trexentus norantacincu mila eurus. Narcau, unu pulminu at essi a dispositzioni de is abitantis de is fratzionis de su comunu de Narcau po adobiai is esigèntzias de sa genti chi bivit prus che totu in is furriadroxus e chi non tenit sa màchina. In su mesi de gennàrgiu s'ant a connosci is modalidadis de su servìtziu. Carbònia, sa mostra Tesori dal sottosuolo, minerali e il loro utilizzo at a abarrai oberta finas a su bintotu de gennàrgiu chi 'enit in su Museu de su Crabone in Serbariu. Sa mostra est aparixada de sa truma circa speleològicas Martel de Carbònia. Sant'Antiogu, su duamilladexeseti si serrat cun spetàculus po totus, mannus e piticus, s'inghitzat oi in sa domu de Babbo Natale e cun sa fiera Mercau giai abertas custu mengianu fintzas a custu meigama a inghitzai de is cuatru finas a is noi de custu merì. A is ses e mesu de custu merì e a is sete e mesu in Pratza Italia spetàculu cun is marionetas. A is seti spàtziu a is emotzionis mannas cun su gospel cuncertu in sa Basìlica de Sant'Antiogu. Crasi, trinta de mes'e idas, su matessi programma de sa dì di oi po cantu pertocat a is pipius cun sa domu de Babbo Natale e matessis oràrius fintzas po sa fiera de su mercau de su Cursu Vittorio Emanuele. De is cincu de merì a is ses e mesu in Pratza Italia torrat Fiabe e musica in libertà le novelline de Antoni Gramsci E po acabai, in pratza nci at essi sa Funky Jazz Orchestra. Sa domu de Babbo Natale e sa fiera mercau ant essi obertas fintzas e pusticrasi domingu trintunu de mes'e idas sceti a mengianu de is dexi a sa una. E serraus cun d'una noa de sport, Carbònia, crasi a is dexi de mengianu in sa sala polifuntzionali de su Comunu nci at essi sa cerimònia de premiatzioni de is atletas chi si funt signalaus po risurtaus de importu in s'annu duamilladexeseti, una cerimònia chi s'amministratzioni comunali at bòfiu fai comenti arriconoscimentu a is sociedadis sportivas citadinas chi di annus faint un'atividadi de importu portendi fintzas risurtaus arriconotus in campu locali, regionali, natzionali e fintzas internatzionali. At essi s'assessori a su sport Valerio Piria a donai una pergamena a is piciocheddus de is noi sociedadis sportivas de Carbònia e, una cosa bella, nci at essi fintzas unu contributu econòmicu po is sociedadis. E custa fiat s'ùrtima noa po sa dì di oi, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Gràtzias e adiosu.